أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓall tslm f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ntta d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imddukkal-ns, d wid at-itabɛan, ar ass lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma d yessetma, iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Iwa hayyi rad daɣ dun mnuqqur ɣ tsiwal-inu ad iɣ ira Ṛebbi, lliɣ ra daɣ sawleɣ s tneḍḍamt lli inḍem Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Iwa hayyi iɣ ira Ṛebbi, rad mmattiɣ s talluḥt tis kkuẓt lli ɣ gis isawal Limam Lbuṣayri f talilt n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Iwa, bismillah. أبان مولده عن طيب عنصره، أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. Kigan ad tmla talilt n Sidi Nnbi d lxayrat. Kigan ad tmla talilt n Sidi Nnbi d lxayrat. Kigan ad tmla talilt n Sidi Nnbi d lxayrat. Ibda s lxir ggrun s-as ifltad nit llan sul. Ibda s lxir ggrun s-as ifltad nit llan sul. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ira daɣ inna ɣikad s ibda Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, tudert-ns. Niɣ d ɣikad s ra ibdu tudert-ns ɣ ddunit, d mamnk s ra tteggru. Ɣikad af isawal Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi, ɣ talluḥt-ad tis kkuẓt lli ra ibdu a gis isawal f tudert n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi, inna han ɣaṣṣan niɣ d azemz-an lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, isban-aɣ laṣel n Sidi Nnbi, zeɛma iẓuran-ns lli gan iẓuran iɣusen ineqqin, zɣ baba-tneɣ Adama ar baba-s lli t-yurun, Ɛebdullah, fell-as irḍu Ṛebbi. Sidi Nnbi Muḥemmad inna han aman lli zɣ ixleq Sidi Ṛebbi, han ar d-fettun zɣ baba-tneɣ Adama, ɣusen bedda, ur jju illi ma ten-iẓiẓen. Ula llan gisen yirkan, zɣ baba-tneɣ Adama ar baba-s lli t-yurun Ɛebdullah ibnu Ɛebdelmuṭṭalib. Ukan han Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, laṣel-ns, zeɛma iẓuran-ns zɣ inna-s Lalla Amina bint Wahb, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ula iẓuran-ns zɣ baba-s lli t-yurun Ɛebdullah, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Jeddi-s n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, Ɛebdelmuṭṭalib, ay gan jeddi-s, baba-s n baba-s. Walli yurun Ɛebdelmuṭṭalib isem-nnes Hacim. Walli yurun Hacim isem-nnes Ɛebd Manaf. Walli yurun Ɛebd Manaf isem-nnes Qusay. Walli yurun Qusay isem-nnes Kilab. Kilab nttan yuru sin ifrxan, Zuhra d Qusay. Zuhra yuru Ɛebdullah, baba-s n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Qusay yuru imma-s n Sidi Nnbi, Lalla Amina, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Hiya tasut tis smmust zɣ baba-s, aɣ nmnuqurn iẓuran n baba-s, d win imma-s lalla Amina bint Wahb. Baba-s n Wahb, yaɛni jeddi-s n Sidi Nnbi, s-inna-s, baba-s lli t-yurun, ism-nnas Ɛbd Manaf. Baba-s n Ɛbd Manaf, ism-nnas Zuhra. Baba-s n Zuhra, ism-nnas Kilab. Ɣid aɣ d-mnuqurn iẓuran n baba-s n Sidi Nnbi d win inna-s. Willi yurun Kilab, jeddi-s s baba-s d jeddi-s zɣ inna-s. Ism-nnas Murra. Walli yurun Murra, ism-nnas Kaɛb. Walli yurun Kaɛb, ism-nnas Lu'ay. Walli yurun Lu'ay, ism-nnas Ɣalib. Walli yurun Ɣalib, ism-nnas Fihr. Walli yurun Fihr, ism-nnas Malik. Walli yurun Malik, ism-nnas Nnaḍir. Walli yurun Nnaḍir, ism-nnas Kinanata. Walli yurun Kinanata, ism-nnas Xuzaymata. Walli yurun Xuzayma, ism-nnas Mudrikata. Walli yurun Mudrika, ism-nnas Ilyas. Walli yurun Ilyas, ism-nnas Muḍar. Walli yurun Muḍar, ism-nnas Niẓar. Walli yurun Niẓar, ism-nnas Muɛad. Walli yurun Muɛad, ism-nnas Ɛadnan. A nbidd ɣid. Acku Sidi Nnbi inna: Tabɛat iẓuran-inu zɣ yism-inu ar kiɣ tlkm Ɛadnan. Zɣ Ɛadnan ar fettun iẓuran-nnes ar Sayyidina Ismaɛil, yus n Sayyidina Ibrahim Xalil Rreḥman. Zaydn iẓuran ar fettun ar Sayyidina Nuḥ. Zaydn iẓuran ar fettun ar babat-nneɣ Adama, sslam n Ṛebbi fell-atsen kullutn. Ukan han kullu ɣwid yan ɣikad s inna Limam Lbuṣayri, fell-as iwḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala: يا طيب مبتدأ منه ومختتم. Aẓur-ad niɣ d ajeddig-ad ifka-d bedda tujjut-nnes, itlq-d iẓuran-nnes zɣ ma d-iffuɣ zɣ wakal aylliɣ deg-s iffuɣ Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Zɣ ma d-iffuɣ zɣ wakal, zeɛma babat-nneɣ Adama, aylliɣ deg-s iffuɣ Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Sidi Nnbi Muḥemmed, inna-han Sidi Ṛebbi ixtar zɣ tarwa n Sayyidina Ibrahim Sayyidina Ismaɛil. Ixtar zɣ tarwa n Sayyidina Ismaɛil Bani Kinanata. Izayd Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ixtar zɣ Bani Kinanata Qurayc. Izayd Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ixtar zɣ Qurayc Bani Hacim. Izayd Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ixtar zɣ Bani Hacim arqqas-nnes Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Talilt n Sidi Nnbi. Talilt n Sidi Nnbi ilul-d ass n letnin ɣ 12 ɣ wayyur n Rabiɛ izwarn, ɣ wayyur igenwan, ɣ useggas n lfil, lli igan 21 ɣebrayr ɣ useggas 571 ɣ talilt n Sayyidina Ɛisa, taẓallit n Ṛebbi fell-atsen kullutn. Izayd Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: يوم تفرس فيه الفرس أنهم، يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم، قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. Han ɣass-ann issn lfurs skmmal wussan-nsen. Han ɣass-ann issn lfurs skmmal wussan-nsen. Ḍar-s lexbar lmaṣayab is kkan tiɣras-nni. dar-s lexbar, lmaṣayib is tkkant iḍar-asn yay. Aytma istma, iqad-aɣ ɣanct-ad nna tsaɛt-ad, ar daɣ tasaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit ra daɣ sawleɣ zɣ iwaliwn-ad lli f nbiddaɣ ɣ tsaɛt-ad. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.